Sebelum lanjut, subscribe, like, dan share dulu channel Bule Aceh Go TV. Pane senjata di Aceh? Senjata dapat tahun baru dari Burma, dari Rangoon, keunan malam, tapeupa senjata keunan u Blang Bintang. Dari Blang Bintang tajok keudeh Jawa. Lheueh that senjata Aceh. Jadi mesti tateupeue, geutanyoe Aceh gadôh merdeka kon karena hana beudé, bèk na ureueng jak peugah nyoe toh beudé, tapeugah Aceh merdeka. Bila ke toh beudé. Ureueng bangai-bangai, hana jiteupeue sapeue. Patéh keumah merdeka ngon beudé. Hana jiteumiké, payah teumiké merdeka lé, barô keumah merdeka. Beudé buet bacut that nyan. Geutanyoe Aceh gadôh merdeka watèe beudé lam jaroe teuh. Thôn 45, thôn 15. Geutanyoe nyang bri beudé keu Jawa, Jawa hana beudé. Jadi, sebab nyoe kon peukara beudé, nyoe peukara seumiké merdeka. Geutanyoe Aceh hana lé seumiké merdeka, hana lé tusoe droe teuh lé. Hana tusoe droe teuh lé, hana tusoe indatu teuh, hana teupeue pusaka teuh, dah hana teupeue hak teuh ateueh donya, dah hana teupeue peue keujadian ban saboh donya. Geutanyoe Aceh hana tateupeue peue keujadian ban Sri Lanka, ban saboh donya hana tateupeue. Ka abéh bangai. Paleng kreueh jak sikula u Jawa, ka nyoe? Jadi bèk meuyena toh peugah geutanyoe toh beudé. Nyoe haba tanah hana jitu'oh seumiké merdeka lom. Geutanyoe Aceh gadôh merdeka kon karena hana beudé. Beudé laju. Dah han keumah peudong merdeka ngon seumiké lagèe nyan. Kalau tuléh tapi geutanyoe ureueng Aceh na sentimen keu merdeka, na peurasaan keu merdeka, galak keu merdeka. Pi ka tuwoe geuh hana teori merdeka lé. Dia payah meurunoe teori merdeka lé. Sentimen mantong han sép. Peue teori merdeka? Dia mesti tatu'oh peugöt organisasi. Mesti tateupeue nyoe kepentingan nasional peue makna. Kepentingan kolektif, interest nibak bansa Aceh peue. Seujarah Aceh kiban, indatu nyoe kiban geupeudong hak nyang lé. Payah ngieng nyoe mandum. Lé bansa-bansa laén lam donya kiban geupeudong keumeurdekaan. Karena itu aturoe beuna teori merdeka. Geutanyoe han keumah merdeka mana.